Island, nagu Eestigi, on väga vana ja samas ka uus. Nii meie ugri juured kui ka selle Põhja-Atlandi keskel asuva saare rahva juured on sügaval. Islandil loodi maailma esimene parlament juba sajandeid enne Inglismaad. 930. aastal alanud eksperiment, et rahvas mitte kuningas valitseb, kestis 330 aastat. Lõppes aga kodusõja ja kuueks sajandiks Norra kuninga võimu kehtestamisega. Suveräänseks sai Island nagu Eestigi 1918. aastal, vabariigiks 1944. Nüüdne Island leiab, et maailmale pakutakse huvi just oma kohalikust, eripärasust müües, nagu Eestigi. Tegelikult seda ei saagi öelda, miks Islandis armutakse, sellepärast, et siin on hoopis teistsugune loodus ja siin on hoopis teistsugused võnketõhus. Nagu siin on selline eeterlik olemine, nagu tahaks lendu tõusta. Ja ma arvan, et sellesse ise enda olemisse rohkem armutaksegi. Lemme Linda Saukas ja nagu Islandil paslik lisada, Olafi tütar Olafsdottir on Islandil elanud 30 aastat. Ta on üks tema hinnakul ligi 150 eestlasest, kes saare koduks on muutnud. Ja ma arvan küll, et see on mõnel inimesel on see põgenemine. Sest sa tuled ikkagi siia kuskile tegelikult nagu mingisugusele teisele planeedile või natukene teise dimensiooni, kuhu see maailmakära nii kohale ei jõua. Lemme enda armumine Islandisse algas keelest, millest ta tundis ära midagi omast. Nüüd õpetab ta ise Islandi keelt. Karm saar ei ole muidugi kerge elu ihkajatele, nõustub ta. Island paneb proovile, sageli. Elu on siin paradiisist kaugel, need pimedad päevad tuleb lihtsalt üle elada ja sellest kuidagi nagu läbi seilata sellest ajast. Samas on ehk just need pimedad ajad Islandi loovuse üks põhjustest. Nagu Eestis on ka Islandil välja mõeldud suuri asju, mis pidanuks maailma muutma. 2000-ndate esimese 10 katse saada rahvusvaheliseks panganduskeskuseks kukkus küll läbi. Kuid näiteks kunstiilma või ka Eurovisiooni vaadates imestatakse, kuidas nii väikeselt, vaid pisut enam kui 350 000 elanikuga saarelt nii palju häid ideid tuleb. Island on ka paljudes asjades esimesel kohal, nagu Eestigi tahab olla esimesel kohal. Nagu näiteks? Islandil on näiteks ühe inimese kohta kõige rohkem lennukeid. Ühiskond on väga kaootiline, ei mõelda palju ette, tehakse asju õhinapõhiselt. Ma arvan, et islandlane tunnetab ennast natukene eemal kõigest maailmaraskustest. Reykjavikis ringi jalutades on tõesti tunne, et siia saab põgeneda. Muu maailm jääbki kaugele. Küttekriisi, nagu praegu Euroopas, siin ei ole. Oma küte tuleb maa seest. Mõneti kaugeks jääb ka sõda Ukrainas, ehkki Island on tugevalt Kiievi selja taga. We are part of a global world and the war in Ukraine of course affects us economically but also you know in our hearts and minds. I mean we feel very strongly for them. Islandi ühe esimese NATO-ga liitunud riigi kaitse põhinebki läbi alliansi USA-ga sõlmitud lepetel. Oma armeed saare riigil ei ole. I used to be the defense minister of Iceland and I had the distinction of being the only defense minister in the world with no defenses at all because we rely on NATO and also a bilateral agreement with the United States. Välispoliitikat peab Island ajama väikeriigina diplomaatiliselt, mõneti nagu Eestigi. Island on ka teatud mõttes tasakaalustav nii-öelda riik suuremate ja väiksemate vahel, aga ka tegelikult rahvusvahelisel areenil olnud tubli, aga ta oskab läheneda ja vaadata asjadele võib-olla teise pilguga, mis mõnikord ka muideks on paraleel Eestiga, et ka eestlased on üsna sageli suuremalt pilti vaadates selline tasakaalustav, et me ei ole alati kohe raup, must ja valge.
Reykjavik oli juba külma sõja ajal oluline ida ja lääne kohtumiskoht. 1986. aasta oktoobris toimus siin USA ja Nõukogude liidrite Ronald Reagani ja Mihail Gorbatšovi tippkohtumine ja Nõukogude delegatsioon peatus spetsiaalselt selleks Tallinnast siia kohale saadetud laeval Georg Ots. Nüüd on maailma poliitika muutunud tollasega võrreldes oluliselt keerukamaks ja seda on ka siin Reykjavikis näha, kuidas suurriikide areenile on olulise mängurina ilmunud ka Hiina. First after the millennium you could see that the Americans they sort of lost interest in the Arctic. They went from Iceland, they reduced their activities in Greenland. But suddenly there was a new player on the scene which was China. And this sort of changed the attitude of the United States that came back and with quite a lot of noise. They obviously regard this as a part of their backyard. So, I mean, that could develop into a new type of a Cold War. Et kui vaadata, millised riigid kõik Arktikas on, siis siin on Ameerika Ühendriigid, siin on Venemaa, siin on Euroopa Liit. Ehk maailma kõige võimsamad, no lisaks Hiina, kes küll ei ole otseselt Arktikas, aga ise nimetab ennast Arktika lähedaseks, väljendades huvi sellega Arktika asjade vastu. Teiseks energiaressursid, kolmandaks jää sulamise tõttu uued ühendusteed, mis tänapäeva maailmas on ka väga olulised. Ja lõpetuseks muidugi ikkagi ka selline julgeolekuline ja sõjaline positsioneerimine, kus jälle Arktika ja Põhja-Jäämere ja kogu Arktika piirkonna kaudu on võimalik jõuda nii-öelda teisele poolele väga lähedale. Euroopa parlamendi saadikuna asutas Urmas Paet seal Arktika sõprusgruppi, et Euroopa piirkonnas jõulisemalt oma sõna sekka saaks öelda. Ja võib öelda, et see töö on selles mõttes juba annud tulemust, et praegu enam keegi ei vaata imeliku näoga, kui rääkida ühes lauses sõnadega Arktika ja julgolek. Paet rõhutas Euroopa huvide kaitsmise olulisust maailma põhjaosas Reykjavikis äsja toimunud Arktika ringi foorumil. Kohal oli seal ka Eesti president. Eesti ei ole ju Arktika riik. Miks me tahame Arktika teemadel kaasa rääkida? Ma arvan, et Eesti on Arktika riik juba olnud väga pikka aega. Meil on väga tuntud maade avastajad juba 19. sajandist. Oleme teinud väga olulisi uurimisi Arktika alal, eriti Siberi Arktikas. Nii et see traditsioon on meil täiesti olemas. Ei saa öelda, et me ei ole Arktika riik. Ja meie soov on kaasa rääkida. Eks Reykjavik on ju mõnes mõttes ka nagu... Ka kunagine president Grimson mulle ütles, et see on universumi keskpaik. Nii et väga paljud teemad jooksivad siia kokku ja see on koht, kus saab neid arutada. Eesti võimalus maailma põhjateemadel kaasa rääkida oleks läbi Arktika nõukogu, mille vaatleja liikmeks tahame saada. Aga miks Eesti peab üldse osalema neis protsessides? Sest muidu me jääme kõrvale. Olulistest sündmustest või tähendab kõikidest nendest uuringutest, teadusudest, see mida tehakse. Kui see otsuta kuskil mujal, kus me pole laua taga, siis me olemegi kõrvale jäänud ja meil on nii head teadlased, kelle tegelikult mitte nad ei panusta, vaid paljud alati, nad on juhtivad teadlased, kelle järgi teised nagu juhinduvad, keda tsiteeritakse. Tõsi on, et Arktika on jäänud meie tähelepanu visiidist natukene kaugele, aga ta peaks olema meie tähelepanu, kui mitte keskpunkti lähedal. Üks asjadest, mis meid praegu ähvardab, on ju kliimakriis ja kliimamuutus. Diplomaatiselt väljendudes. Arktikas toimivad asjad praegu kõige kiiremini. Kui maailmas tervikuna on õhutemperatuur tõusnud jämedalt 0,8-0,85 kraadi, siis Eestis on samal ajal temperatuuri tõus olnud 1,5-2 kraadi, aga Arktikas 3-4 kraadi. Island Arktika riigina pakub ise häiriva näite, kui kiiresti globaalne soojenemine tegelikult toimub. People of my generation, they see it because we have gone on the glaciers and watched the glaciers throughout the years and we see them almost disappearing. Mis saab edasi, me lihtsalt ei tea. Küll aga on hästi teada, et mis tahes selliste muutuste puhul vaesustub ökosüsteem väga tugevasti ja väga kiiresti lausa katastroofiliselt. No need temperatuuritõusud on ikkagi suhteliselt väikesed. Tavakodanik võib küsida, et läheb natuke soojemaks ja siis? Tavakodaniku jaoks ei muutu suurt midagi ja see on ka tõesti tõsi, et kliima soojenemine eriti põhja poolkeral on tegelikult praegu olnud hea. Me näeme, et põhja poolkera muutub järjest rohelisemaks.
Üsna ootamatu siiski on teadlastelt kuulda, et globaalsel soojenemisel võib olla esialgu ka positiivne mõju. No see on jälle selline asi, kust on lihtne nagu leida lootuse nooti, et globaalsel soojenemisel võiks olla loodusele positiivne mõju. Põhimõtteliselt need muutused on lihtsalt natuke liiga kiired, et loodus sellega saaks väga sujuvalt toime tulla. Mida meie inimestena saame teha, et need protsesse peatada? Inimestel ongi keeruline niimoodi panustada olulisel määral. Välja arvatud see, et valimistel osaleda ja valida lihtsalt selliseid esindajad, kelle jaoks on ka järgmine põlvkond oluline. Igapäevaselt nende suurte küsimustega islandlased oma pead ent ei vaeva. Tavakodanik elab seal esmalt lootusega, et ehk just täna suuremat looduskatastroofi ei toimu. Viimaste aastate jooksul on meil olnud mitu vulkaanipurset ja tugevaid maavärinaid ja rajud, üleujutused, et loodus annab kogu aeg tunda endast ja kui looduskatastroofid juhtuvad, toimuvad siin samas, siis inimene unustab korraks kõik ära, mis kuskil mujal maailmas toimub. See, ma arvan, see on Islandi mõtteviisi juba sisse nagu juurdunud, et reageerida siin ja praegu ja ruttu ja mitte väga palju ette planeerida, sest me ei tea ette.